CCU lapen Inglongpho KSA atum risim kangtang ke-ot asong atum aphan Bharat Sorkar lapen Assam Sorkar atum pen lamdon kachetok pon ahut Article 244A kepangtui ponji aphan kachiningri pado pon. Howraghat ahithi along Ahom Bosaok Karbi Anglong Bosaok amei kangni. West Karbi Anglong along petrol, diesel lapen LPG ador kebat ajok kachesong ajai mek kedeng pon. Song 23 atum chelangpet pen kapatang ponpe AIBP scheme aphuthak report kehang. Rong asor atum kelonglok athijok aso ingnam raikom asaikhi arideng kapajirdam. Bang 17 Venture School thanbangphu bangphi atum aphan pini appointment letter kepajir. Kardom, pini Prime Time thanbangphi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Inglongpho KSA mate Karbi Students Association lapen Convening Committee for Unification thihek pen CCU atum chelangpet pen non kevangji Thangthang niphai 24 arni risim kangtang ke-ot asong atum longri monsam kepado ponji aputhak risim che-osi sorkar pen lamdon kachetok pon along Article 244A kepachun ponji aputhak ardi kipidunji aphan kachiningri pado pon. Puthot Union Home Minister Amit Shah aphan pusitame sorkar ahin pen Article 244A kepachun ponji aputhak chiningri pado pon. Diphu pen Moheswar Rongphar, 365 News India. Of all the responsible organization, we would like to thank the KNLF, BPLA, KPLT, and PDCK for initiative, the step for peace and prosperity in Karbi Anglong. So, on 25 of February 2021, it will be the challenging year and it will be the challenging days for the people of Karbi Anglong. Because as we know that the government of India have approached all the surrender extremist group of Karbi Anglong for signing accord. And we believe and we think that in this accord, it will be benefit for the people of Karbi Anglong. As we all know that still the draft has not been revealed. We actually don't know what exactly is written there. But as our respected sir, Sir Saising Rongpi has said that signing of this historic accord, it should be only for the people of Karbi Anglong, and Article 244A, which is a long pending demand for the people of Karbi Anglong. আমি চিন্তা কৰিছোঁ, সেইকাৰণে CCU আৰু যিমান ইয়াত ৰাজনৈতিক, অৰাজনৈতিক সংগঠন যিমান আছে, আমি যিবিলাকে শান্তি প্ৰক্ৰিয়াত যাব, যিটো স্বাক্ষৰ কৰিব, একৰ্ড চাইন কৰিব, তাৰপিছত অস্ত্ৰ সমৰ্পণ কৰিব, একেলগে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে যাতে অট'নমাছ ষ্টেটটো মিনিমাম অট'নমাছ ষ্টেটটো দাবীটো ৰাখে। তাৰপিছত এখেতসকলে কালি পৰহি অস্ত্ৰ সমৰ্পণ কৰিবৰ কাৰণে কলাক্ষেত্ৰত যাব গুৱাহাটীলৈ। সেইটো আমি ৱেলকাম কৰিছোঁ, আদৰণি জনাইছোঁ আৰু চবকে স্বাগতম জনাইছোঁ। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ ষ্টেট কাউন্সিলৰ পৰা আদি কৰি MLA আছে, তাৰপিছত মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল আৰু স্বাস্থ্যমন্ত্ৰী বা হোম মিনিষ্টাৰ মাননীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ পৰা আদি কৰি অমিত শ্বাহ যিটো ইয়াত মানে এখেতসকলৰ ভ্ৰমণৰ সময়ত যিটো কাৰ্যসূচী ইয়াত লৈছে, তেওঁলোকৰ এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিব গৈ আছে। সেইকাৰণে সকলো অমিত শ্বাহৰ পৰা মন্ত্ৰী, chief minister, home minister, তাৰপিছত কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত স্বায়ত্ত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্য, CEMৰ পৰা, তুলিৰাম ৰংহাঙৰ পৰা আদি কৰি যিমান ইলেক্টেড মেম্বাৰ্ছ আছে, তাৰপিছত আমাৰ মিনিষ্টাৰ আছে, MLA আছে, এখেতসকলক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে এখেতসকলে যাতে প্ৰেছাৰ দিব পাৰে বা যাতে প্ৰেছাৰ দিয়ে অট'নমাছ ষ্টেটৰ কাৰণে, মিনিমাম যিমান হ'লেও অট'নমাছ ষ্টেটটো তাত স্বাক্ষৰত আহিব লাগে। আৰু সেই লৈ পেলাই আমি সকলোৱে সেই যাতে এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিব পাৰে বা ইতিহাস যাতে হয়, তাৰ কাৰণে আমি সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ। West Karbi Anglong District Congress Committee atum chepatirpi ponsi Hamren along amethang asai hem pen armu chejeng ponsi Hamren petrol pump athengno petrol, diesel lapen chotun chodang a-gas ador kepabatpik ajok kachesong ajaimek ingni pon. Pini Thangthang niphai 22 arni labangso armu kachejeng kachesong pon along BJP go back, keplang kephi asorkar go back pu slogan hangtaram ponsi kachesong kangni adim aklong along an paledam. Labangso kachesong along District Youth Congress Committee lapen District Congress Mohila Samiti atum cherap chetodun. Kheroni pen birta pangdak pon Joyram Kathar, 365 News India. আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং district Congress committee হৈ আজিৰ BJP, চাওক, বিজেপি চৰকাৰ অহা পাছত আমাৰ যিটো গেছৰ দাম, চিলিণ্ডাৰৰ দাম, পেট্ৰল, ডিজেলৰ দাম যি ধৰণৰ বাঢ়িছে, মানুহবিলাকে ৰাজ্যৰ জনসাধাৰণ ৰাইজে মানে বিজেপি চৰকাৰ অহাৰ পাছত মানে অতিষ্ঠ হৈ গ'ল। গতিকে মানুহৰ অৱস্থাবিলাক পানীৰ হাঁহ নচৰাৰ দৰে হৈ আছে। পেট্ৰল, ডিজেলৰ দাম বঢ়াৰ লগে লগে সকলো বস্তুৰ বাহিনীৰ দামো বাঢ়ি গ'ল। সেইকাৰণে আগত চাওক, আগত যিটো ইউপিএ চৰকাৰৰ, যিটো কংগ্ৰেছ চৰকাৰৰ আমোলতে এতিয়া ইণ্টাৰনেশ্যনেল ক্ৰুডৰ দামে পাৰ বেৰেলত 137 টকা আছিলে, তেতিয়াৰ দাম আছিলে 70 টকা। সেই হিচাপতো হ'লেতো এই বিজেপি এতিয়া বৰ্তমান যিটো এতিয়া ইণ্টাৰনেশ্যনেল যিটো ক্ৰুডৰ অইল দামৰ এতিয়া বৰ্তমান পাৰ বেৰেলৰ 57 ৰুপিজ। সেই হিচাপত হ'লে 30-35 টকা হিচাপতে হ'ব লাগে। গতিকে আজি আপোনালোকে চাওক, এইটো আমি কোৱা কথা নহয়। এতিয়া যিবিলাক বিদেশত যিবিলাক তেল থকা দেশ এতিয়া তেলৰ চলিব নোৱাৰা হৈছে, যিসকলে তেল উৎপাদন কৰা দেশত। গতিকে চাওক, এতিয়া কিন্তু সেই হিচাপেও কিন্তু ভাৰতৰ কিন্তু তেল দামটো দিনে দিনে বাঢ়ি আছে। গতিকে ইয়াৰ তেলৰ মূল্যৰ পৰা যিটো সিহঁতৰ যিটো টেক্স, এক্সাইজ টেক্সৰ দামটোৱে বঢ়াই দিছে। আচল পেট্ৰল দাম হ'ব লাগিছিল এতিয়া 35 টকা, কিন্তু তাতে আকৌ 65, 65 টকা তাতে এক্সাইজ টেক্সটো প্লাছ কৰি দিছে। সেইকাৰণে মানুহবিলাকে এতিয়া পেট্ৰলৰ দাম যি নেকি 100 টকালৈকে কিনিবলগীয়া হৈ গ'ল, ডিজেলৰ দাম 95, 90 টকালৈকে কিনিবলগীয়া। এনেকুৱা কাৰণে মানে আমি কংগ্ৰেছ ফালৰ পৰা আমি এইটো আপত্তি কৰিছোঁ। গতিকে আমি কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আহিলে সেই পেট্ৰল আৰু ডিজেল আৰু গেছৰ চিলিণ্ডাৰৰ দাম আমি কমাম। আৰু সেই বিজেপি চৰকাৰৰ আমোলত যিটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল ক্ৰুডৰ দাম বঢ়াই থকাৰ সময়তেও কিন্তু তেলৰ দাম যি নেকি 70 টকা, সেই সময়ত বিজেপি চৰকাৰ, বিজেপি লিডাৰবিলাকে ডাঙৰ ডাঙৰ চিলিণ্ডাৰ, গেছ লৈ, ডাঙৰ ডাঙৰ পেট্ৰলৰ টেংকি লৈ সিহঁতে আপত্তি কৰাইছে। এই বিজেপি লিডাৰসকলে আজি ক'ত গ'ল, ক'ত পলাই গ'ল সিহঁতে? গতিকে সেইবিলাক সিহঁতে আপত্তি কৰিব লাগিছিল। গতিকে এইটো আমি ঘোৰ আপত্তি দৰ্শাইছোঁ। সেইকাৰণে আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ হৈ সেইটোৰ বিৰুদ্ধে আমি ইয়াৰ বিৰোধ কৰিছোঁ। গতিকে আমি এই হামৰেণতে আমি ইয়াত আমি যিটো প্ৰদৰ্শন দেখাইছোঁ, আমি বিৰোধিতাটো। আৰু নেক্সট অহাকালি 23ত আমি বৈঠালাংচ' কৰিম, নেক্সট 24ত আমি খেৰণিত কৰিম। গতিকে তেনে পৰ্যায়ক্ৰমে আমি বিষয়ে আমি ইয়াৰ প্ৰটেষ্ট কৰিম আৰু আমি বিৰোধী কৰিম। Pini KAAC mate Karbi Anglong Autonomous Council meeting hall along Assam Sorkar atoi ateng pen bangkre throksi Venture School thanbangphu bangphi atum aphan KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen arisangho Arun arideng pen appointment letter pajirpon. Pini la bangkre throksi thanbangphu bangphi atum achiklo jonvang tangka 18,800 isi fixed salary mate achiklo jonvang abainong longponpo pusi KAAC Department of Primary Education ahin pen than pachinipon. BTR arlo Venture School mate college atum aphan provincialize keparlopon aron ateng pensi Sixth Schedule angkang mate Karbi Anglong lapen Dima Hasao arlo ta recognize parloponpo lapen non keparlopon kedolang mate avarsai kelongdunde atum an aphan ta KAAC ahin pen bor-iponbomlo puta pini labangso appointment letter kepajirpon asai along nangkachetongdun ahut CEM Tuliram Ronghang than pachini tekang. Diphu pen Maheswar Rongphar, 365 News, India. কি আৰু মিলি তাৰপাছত 80 জন টিচাৰ্ছ তেখেতসকলে আজি এপইণ্টমেণ্ট হৈছে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আৰু যিবিলাকৰ নৰ্মছ স্ক'ৰ, আপোনাৰ কোৱালিফাইড আৰু ডিছকোৱালিফাইড, এই স্ক'ৰবিলাকৰ আমি যিটো BTRৰ যিটো বড়োবিলাকৰ যিটো নেকি সেই প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজৰ এক্ট যিটো বনাই আছে, six schedule area একে হ'ব এইটো। যিটো আমাৰ শিক্ষামন্ত্ৰী কৈছে যে BTR যিটো নেকি তেওঁলোকৰ যিটো মানে প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজৰ যিটো নিয়ম বনাইছে, ডিমা হাছাও আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ একে মানে ৰুলছেৰে বনোৱা হ'ব। আৰু যিবিলাকক পৰা নাই, আমি অসম চৰকাৰৰ লগত যোগাযোগ কৰি আছোঁ যে যাতে গোটেইখিনি স্কুলবিলাকৰ যাতে প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ হয়, তাৰ কাৰণে অসম চৰকাৰৰ লগত আলাপ আলোচনা চলি আছে এতিয়ালৈকে। এনেধৰণৰ আমি যিবিলাকৰ কাৰ্বি আংলঙৰ LP school, ME স্কুলৰ যিবিলাকৰ ভেকেঞ্চি আছে, সেই ভেকেঞ্চিবিলাকৰ এই মাহৰ ভিতৰতে আমি প্ৰায় 500কৈ অধিক এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰ এই মাহৰ ভিতৰতে আমি দিবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। মানে ভাল খবৰ পাব আৰু। ভাল খবৰ পাব। হ'ব। Thantu, neli men Samsing Hanse, neli Diphu Lumbajong, Men Hanse English LP School pen, pini neli tutor appointment kelong arni lo, lahelo appointment ke yo, lasi aphrangsi neli chorong atum, Karbi Anglong Autonomous Council akehai Tuliram Ronghang aphan alangli pini arideng pensi neli appointment letter longdunlo. Lasi non kevang aphanta anse kipithui aphan, appointment letter kipithui aphan choningrilo lapen nelitum non tutor si longbom, laso tutor ke apinong et ke permanent kali, lasi laso aputhak aphanta provincialize appoint aphanta CM sir aphansi choningrilo, athema laso tutor ke itum permanent kali, lake contractual lang, lasi non angko dothulang isi a-initiative sir aphansi kechoningri thulo, lake best school si pajon nai. Bo alam do dak ketok do, nelitum best school pule theksolangso, neli school binong ke Men Hanse English LP School. Lasi, laso best school pajonjedet ra methang school chethan long asonte ning arong ko athema dak jongsi chethan longledet pulote nelitum dak student nahok lo, nelitum ke hadak best school jongsi jon nangkok pulote nelitum ke kosonlo po dak osomar atum aphan ke kenahok thetan po. Athema best school ke nelitum ke English medium kalidet. Hadak ke Assamese medium, neli non thanbom ke English medium. Laso pulote neli 250 above do. Laso student ke nahokdetlo si, lasi laso aputhak ke choningri ke CM sir aphansi ke choningrilo, ilitum memorandum ta pi-etlo, laso aputhak initiative en asonte ning arong pegi. Ningkan ko-an nangli klem? Neli ke ningkan 16 lo, 2005 pensi neli klemlo, anke gap do neli 2009 pen further study aphan neli damlo 3 years. Lapen aphi 2013 pen continue up to pini an non kuda neli continue lo. Kancheskom lapen song nerkep atum chelangsi Article 244A prapjin pen kepachun ponji aputhak pini Kancheskom asaihem along pherangke amei kephapon ahut hangpon. Pinpur me abatai abatai BJP akehoi atum Karbi Anglong kevang ahut Article 244A kepachun ponji aputhak abatai abatai chechak tekanglo. Lasi non kevangji Thangthang 25 arni Den Arong along Union Home Minister Amit Shah kevang ke Article 244A ke chunvekpo mate chun-etlo pusi rat aphan than nangpachini nangpo pusi pini pherangke aphan Sing Timung Kancheskom kongchunbang tokjir pen than nangpachini. Adunthu pini kachetongpon asong do-an lapen risim kangtang ke-ot asong atum sorkar pen lamdon kachetokpon adut Article 244A pangtang mate pangtuiponvek nangji puta choningri pedopon. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News India. আপোনালোকে জানে, নিৰ্বাচনলৈ মাত্ৰ মাজত আৰু এটা Pini niphai 22 arni porphai 1 apor malom pen Howraghat Model Congress atum pen Okhom Bosao Karbi Anglong Bosao amei along non kacharibom BJP sorkar atum keklem kechokchik aphuthak chethan chimumpon. Sonsi self help group amen pen rat aphan kachongthui. Lasi BJP keklem kechokche a-ot adur rat aphan pachini ponvek nangji pu alanglitum Congress pen cheparai pon. Bangso aphi non kevangji MLA election ahut alanglitum Congress atum pen rat aphan ahok alam kachethan pen alanglitum non kevangji MLA election ahut chepahai ponvekji. Lasi non kevangji election ke Congress jongsi haihe pulote Assam chot kali Karbi Anglong ta virdetpo pusi ningje pon. Pini bangso amei along Sonjit Teron, GSKA DCC ahin pen klardak alamthe than pachinidun. Sonsi bangso amei along aluhi chetongdun Khorsing Ingti, VA DCC lapen Sonjit Teron, GSKA DCC lapen ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi mei ardi pidun pen bangso amei ingsamjin pen pachun pon. Havar Kehat pen Ruby Singh Hanse, 365 News, India. Dak itum Howraghat Mondol Congress, Nagar Congress, Howraghat Mondol Congress pen pini kipi pon Assam Bachao, pen Karbi Anglong Bachao. So, street corner isi amei itum dak kipi pon do. So amei along itum so pini non lak Karbi Anglong arat lapen dak Howraghat arat atum aphan isi awareness kipiji aphan. Je la non laso government je kechari pen ko-an ne non rat aphan kechongthu, kechobai. Je laso alam itum kosonsi rat aphan itum laso hojak piji ma awareness piji ma abangsi itum ladak pen pini street corner amei pen itum pangcheng pon-iklo. Lasi nelitum ahomosti tin itum laso street corner amei bi-ikji. Je BJP a-ot adur kechok kechokche alam rat aphan pachini pon nangkok pusi nelitum pini Congress atum aphan itum cheparai pon-ik do. Lasi kevangji arni je nelitum laso awareness pen je nelitum kevang 2021 non assembly election ahut je nelitum penang an rat aphan ahok alam than pensi nelitum kevangji arni abangke nelitum chepahai ponji pusi nelitum abangke mane chekop do, isi ning akhap pon do. Nilip Kalakha 25 Koilamati keparlo ingnam ajo rong asor atum inglonghan kachuridam ahut ejon athijok aso longlok amat pedap apor Silonijan Range Forest Office ACF Pranab Teron arideng hodai pon. Bangso athijok aso kelong atum lake Mahen Kathar lapen Martin Kathar atum henlo. Bangso athijok aso aphan ingnam raikom saikhi alanglitum aron ateng pen lana lahonsi gakhir heihui tungsi alanglitum non chiklo ejon jonni bak lana si aron ateng pen kethondamji mate kebidamji adim thondampo pusi nangpachinidun. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Pini abirta lapu-an si kangton-iklo, ajo keme, kardom.